Ekkán ham goijjé, ham yíanor zoriya ki nuksáni óiye, íte íte nozané, ítare hoói diya foribó. Tor ham yíanor zoriya eén eén óiye, tui eén eén goijjós, zanai diya foribó. Zanai nodilé hodún mosibot duniyait ó, ar hodún mosibot ahérator mazé ó. Allaye hoódde ek zagat, hodún manúic kiyamotor moidanor mazé Allar muúntu aibó. يوم يبعثهم الله جميعا. Manúic ól beggún hácor goríle, فيحلفون له كما يحلفون لكم. Duniyar mazé zeén niki إذا قالوا للحرامي احلف قال جاءك الفرج. Suraiyaré song goríbi né hoilé, suraiyaré Kuran dórat dilé, Kuranor bezzot hone goijjé de, baáz maincé de Kuran dóijje loggúa óilo, mumkin de cára. Híte sudda añí hoói fari, taré bola zori Kuran dórat dilé, Kuranor bekodori híte goijjé de náki añí goijjí de. Híte sur goijjé de gobá asé, dolil asé, karain asé, añára hoói fari, kemera yó dóijje, toóu hoóde Kuran dóri hoói faribi né, sur no gorós de yián. Ahyanan hodún maincé duniyait song gorí hosóm háiyoré hotá hoói, maincóre dúha di félai fare. Híte dúha zeéñtte niki di faijjé, tuáñre di faijjé aijja, háilla añáre di faijjé, fóoru ibáre di faijjé, toccú ubáre diyé, zeéñtte niki endilla dúha diyaré adot óigiyoi, híte mori giyói. Mori baade kiyamotor moidanot Allar muúntu zeéñtte niki aiccé, Allar edde misá hotá hoiyaré sola di félai de sá. فيحلفون له كما يحلفون لكم. Nuwas kano foros. Ó Allah, ki alot dóra óilde, wallahil azim. Allaré hoódde. Ítar thiañ ká sur goijjós, ó Allah, ín añí no. Uitaré eénka hoiyós, hín maincé façáiye dé, wallah, Allar kosóm, Allaré hoódde. Duniyar mazé maincóre bóñt dite dite adot óigiyoi dé, Allaré dá dúha dito saádde. فيحلفون له كما يحلفون لكم. Allah tabaraka wa taala Rahman Rahim. Dhári ki dháre, e misá ain no hoó, cén no hoó. Fursot di. Hotá hoó tor, kintu hotár juab tui di. Zeéñtte niki dháre fursot diyé, ويحسبون أنهم على شيء. Buzédde, ham óiye, soli giyói. Kintu endilla mamala dái agolé de hoói no fari. Song goríle soli zagói de yián. Hoiyá zeéñtte niki óiye, Allah tabaraka wa taalaye hítar jisimottu hítar uldha gobá bair goijjé. ألا إنهم هم الكاذبون. Kessú hotá hoói diya foré. Hétolla Musa alaihissalame koumoré waaz goríbar cót eén ekkán hotá hoiyé dé, Allattú fosón laiggé, Allaye Kuranor mazé añáráre nokol goijjé. Honnán, ó Boni Israil ól, Allar cúkuriya goitté hoóidde honó Allah muhtaj de hétolla noó. Honó cúkuriya goríba de, tuáñrattú dami ciz asé de hétolla endilla de noó. Allar cúkuriya goitté hoóidde tuáñráre kiyólla? Tuáñrár faida óibolla, tuáñrár laf óibolla. Allah honó muhtaj de noó. Cúkuriya goríleyó tuáñrár faida, no cúkuriya goríleyó tuáñrár gunári. Allattú faida yó noór, kessú no homeró. Yían hoói de ítarare zana.